alaikum. Sules Production ekupasilani kuganiza kawiri. Kuyamikidwa konse ndi kwa Mulungu Allah wachifundo chonse wachisoni amene wamusangalasa okhulupirira ndi zisangalaso zake ndi malonjezo ake pa malonjezo omwe azakumane nawo. Madalitso ndi mtendere zipite kwa mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallama okondedwa mwa okondedwa, mthenga wa Mulungu yemwe akulumikizisa pa munthu ndi munthu, akubanja kwake, ophunzira ake omwe adaphunzitsa njira yachipambano. Abalanzanga olemekezeka, pamene tili m'masiku ano a fitina, pamene taloweza machimo, nkuwaloweza kotero kuti siwani kuti zilango zija sizidasinthe, jahannama sinasinthidwe. Ndipo Allah wagwirisisa malonjezo ake kufikira pamene tizauone moto ndi maso. Uku tikukumbusidwa ndi liwu lopweteka kwambiri lolirisa. Wayankhula Allah kunena kuti hadhihi jahannamu allati yukadhibu biha almujrimun yatufuna bainaha wa baina hamimil an. Surati Ar-Rahman aya 43. Kuzanenedwa mowadandaulitsa, iyi ndi jahannama yomwe adali kuyisusa oyipa ija. Azakhala akuyenda pakati pa moto ndi pakati pa maso owira kwambiri otentha kwambiri. Mbalanzanga olemekezeka, poti mawuwa ndi a Mulungu yemwe adalenga inu ndi ine. Jahannamayo amayiziwa yekha, komanso komwe ili amakuziwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndi chifukwa chani timakayikira? Wapereka zisanzo zambirimbiri zonena kuti ine ndi inu tikhale anthu oyikhulupirira pa mawu ake, zonena kuti inu ndi ine tikhale okonzekera pa malonjezo ake, kunena kuti ndipo azakhala alipodi. Zina mwa izo zimene adanena kalekale ndi zimene tikukumana naye zolero. Timaziona, timaona ndi maso, timamva, timanunkhisa. Zonsezo Allah adatiuza kalekale tisanakumane nazo. Ndi chifukwa wafunsa Allah subhanahu wa ta'ala funso lake kunena kuti fabi ayi ala'i rabbikuma tukadhibani. Inu zolengedwa za mitundu iwiri, majini ndi anthu, kodi ndi mtendere uti wa Mbuye omwe mukukanira kuti si wake? M'bale wanga, nkhani ili pompo pamene Msilamu ndi omwe sali Asilamu ali ndi pikicha yoti jahannama ndi moto otentha kwambiri. Mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallama adayankhulanso pa nkhani imeneyi kunena kuti narukum juz'un min 70 juz'an min nari jahannam. Moto uwu wanu wa dziko lapansi uwu ndi kapisi mu mapisi okwana 70 a moto wa jahannama. Muchiyankhulo china, moto uwu wa dziko lapansi ndi 70 times umoto wa jahannama. M'bale wanga ukumvera pamene uthenga uwu, nkhani yachikhulupiriro ndiyofuna kumangosata ngakhale utakhala ndi mafunso ochuluka, poti ngakhale utaziwa kwambiri kapena pang'ono malo ake ndi awiri basi, janna kapena jahannam. Ambuye atiteteze kuzoyipa. China chilichonse chingakhale chodula pakapezekedwe, koma katundu odulisisa ndi janna. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, adayankhulatu mthenga wa Mulungu mtendere ndi madalitso zipite kwa iye kunena kuti man khafa adlaja, amene amaopa kukumana ndi vuto pakayendedwe kapena kuchina chilichonse kuti akafike malo ena ake, ndiye kuti iyeyo amalawira kuchoka nthawi yabwino. Waman adlaja balagha almanzil, ndipo amene walawira amakafikanso safe kumalo amene akupita aja. Ala inna silata Allahi ghaliya. Ziwani kunena kuti ndithu katundu wa Allah subhanahu wa ta'ala ndi wodula kwambiri, ndi wodula. Ala inna silata Allahi aljanna, ndithu katundu akunenedwa apayo wa Allah subhanahu wa ta'ala ndi janna. Janna si malo oti ongopezeka wamba, koma ndi woti munthu kuti uwapeze ndithu ukhale olawira mu nthawi yabwino kuti mpakana ukapeze, ukonzekere mokwanira kuti mpakana ukapeze janna imeneyi. Si zinthu zongoti nkuzipeza mwawamba. Hadithi imeneyitu akuyilandira ndi At-Tirmidhi, mukunenedwa kwake kuti ndithu ndi ya sahih.
ndiye Allah watisambira m'manja apa kunena kuti ndithu iye adamulenga munthu ndi kumfotokoza bwinobwino ndi kumpasa kusankha pambuyo poti anamufotokozera bwinobwino za kuyipa ndi ubwino. Chimozimozi iwe m'bale wanga ukuziwa kuyipa ndi ubwino, ukuziwa za janna, ukuziwa za jahannama, ukuziwa zinthu zoti ukazipanga zikakulosa janna, ukuziwa zimene zikakulowese kwinako. Ndiye Allah anayankhula kuti sizikuti zingochitika ayi, koma ndithu zimenezo adazipanga kunena kuti ife tidamulongosolera njira yongoka munthuyo, kumulongosolera china chilichonse, kukhala okhulupirira kapena osusa, zonse zili kwa iye. Choncho m'bale wanga usale ndi tsiku lopambana uku ukulingalira pa zintchito zimene umagwira. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuganiza kawiri.